Ładnie. Szybsze tempo. Szybsze tempo, szybsze skręty, dobrze? Tak. I do mnie skręt. I teraz komenda stój. Zostań i odejdź. I odejdź, nic nie mów. Nie mów nic. Idź do niego i szybko go obejdź. Szybsze obejście. Wyjdź, smycz. Noga, idziemy. Noga i idziemy. Idziemy. Tak, i skręt. Skręt. Tak, nic nie szarpaj tam. Normalnie zachodź. Drugą stronę też, Justyna. Prosto idź. I tamtą stronę skręć w prawo. Luźna ta smycz. I w prawo. Pod kątem prostym. I teraz do mnie chodź. Pójdź smycz i w biegu, teraz w ruchu mu powiedz stój. Pójdź smycz i stój. Obróć się. Idź dalej. Idź dalej już tylko do mnie. No stój, pójdź smycz, okej. Spokojnie. Tak, spokojnie. Idź do niego. I szybko obejdź. Stój przy nim. Nie chytaj, stój. Siadł, zostań.